sa ei keerata vist. Mis see jama, et see räägi? Esi, mäng või? Halb. 60 olde taimne. Mida mul piite piist alge? Ei. Nüüd ei tule enam nalja. Juhal on tiim, on tiim alfa või? Kuidas tuu pressing siin tubi? Keegi tuleb. Ei tule. Nii grässiga mulle sisse või? Aga teise, paks. Tegelt. Olgus. Ma mingi vaatanki kuhu poole ma minema, mis ma tegema pean. 21 sekundi on alles, nii et on mingi aeg ju siin siin tuleb kurv ju ütlend ma nagu otse lihtsalt läbi selles kurvist ei tule oi siin on auto siin on kurv ka Nüüd ei keegi kokku väga. Ma just ei teinud seda kurvi või. Kus sa tead? Ei. Ta pole ees. Milleski ees. Tundus on kaks ringi siin. Okei. Vaata see nagu kiirtee see mingi keskbarjääre. Mõtlen, et lähen nagu paremalt mööda, aga siis tegelikult ei lähegi. See on nagu väga halb. See on nagu mõlemal pool mingi 15 meetri kuhu sõita ja siis nagu otse sisse. Tuleb mis kurb, et... Oli jah, vist. Midagi siukest kurvi taudist. Ma arvan, ma võidan sulle. Mulle sa paned mingi enne finishid matsu, nagu ma olen tegin. Ma arvan, sa sõid ise sinna lihtsalt. Ma tean, mul on infinite nitro, ma olen aika end helne. Ma nagu ainult nitroga sõidangi praegu. Nitro sai otsa. Mina olen infinite. Kui siis ma olen lähedama. Finish on siin samas. Jum. Mõtlen, kas ma panen nüüd ka sisse sinna uuesti. Peaaegu panigi. Thanks. Mõtlesingi nagu, võiks nagu hoo maha võtta või nii. Nagu liiga kiiresti liikus. Thanks. Ma loodan teise poole läheb. Ma naeraks. Teita on opponents, ta vaid tuid. Tuid pussi. Ma teikisin endast tavaliselt.